Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Para jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah, bahwa salah satu di antara visi misi ataupun di antara diutusnya Nabi Muhammad ialah liutammima makarimal akhlak, untuk menyempurnakan akhlak bagi katanya umat Islam khususnya dan bagi seluruh alam umumnya. Makanya Nabi mengajarkan kepada tanya tentang bagaimana sikap, bagaimana akhlak yang harus kita keluarkan apabila sesama dengan orang Islam dan juga apabila sesama manusia yang lain. Maka di antara akhlak, di antara sikap yang diajarkan oleh Nabi yang langsung diberikan oleh Allah Ta'ala di Quran surat Al-Hujurat di ayat yang ke-12, Allah Ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Ya ayyuhallazina amanu jtanibu katsiran minadh-dhann inna ba'dadh-dhanni ismun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dhan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihu. Allah Ta'ala berfirman, Ya ayyuhallazina amanu, wahai manusia-manusia, wahai orang-orang yang beriman, yang apabila dalam hati urengan, apabila dalam benak urengan mandangna iman, ijtanibu katsiran minadh-dhanni, harus menjauhi prasangka buruk. Salah satu menunjuki bahawa tanyo pekemandang kuat iman ataupun iman tanyo hana kuat dengan cara tanyo na prasangka buruk kepada sesama orang Islam hana. Jadi apabila selamanya kadang tanyo na prasangka buruk terhadap orang Islam, berarti iman tanyo kalipitan. Makanya Allah Ta'ala menerangkan inna ba'dadh-dhanni ismun, karena prasangka buruan, kebanyakan daripada prasangka buruan ialah berdosa. Jadi jangankan danyo dajaji, jangankan menfitnah, jangankan danyo mengunjing dan sebagainya, prasangka buruk mendang han gebri dalam Islam. Dan han bilang wala tajassasu, hanjat danyo mencari-cari kesalahan orang lain. Apabila kadang-kadang na tetangga danyo, na orang kampung danyo berbuat kesalahan, maka danyo hanjat minta-minta kesalahan orang. Wala yaghtab ba'dukum ba'dhan, dan Allah Ta'ala melarang katanya yaghtab ba'dukum ba'dhan, mengunjing ataupun mencaci sebahagian katanya dengan sebahagian yang lain. Yang ialah di antara perintah ataupun di antara anjuran yang disebutkan oleh Allah Ta'ala, mengajarkan bak Nabi geyu li Allah Ta'ala untuk ajarkan bak orang-orang Islam. Jadi apabila tanyo mantang na iman, mantang dalam hati tanyo berislam dengan kubit-kubit Islam, maka hanjat prasangka buruk terhadap sesama orang Islam. Bahkan karena prasangka buruk yang tanyo sangka, kadang-kadang kelagi yang tanyo sangka. Makanya pernah bak masa awal sidro ulama bernama Ibnu Hajar. Ibnu Hajar tiba-tiba bak sabah urang gejak ke masjid. Dalam perjalanan ke masjid, mungkin karap-karap sampai di masjid, Ibnu Hajar ulama tokoh paling hebat, na murid yang jaga rohnya. Ketika dalam perjalanan, maka Ibnu Hajar nekalang tiro urang duha, tiron yahne nekalang di mana urangan tengah gemekat rukuk inan di pintu masjid. Jadi orang lain jak masjid iktikaf na orang dua
di mana orang Tuhan mekat rokok bak pintu masjid. Maka mungkin punya sekedar mekat makanan hana bermasalah, ataupun kadang-kadang mekat rokok luar masjid ada masalah. Nyo mekat rokok yang mana rokokan perkara makruh, lenyap di pintu masjid mekat rokok. Maka dia tanya oleh Ibnu Hajar katanya, dia tanya mak murid tahu Tuhan. Maka disebut oleh murid beliau, wahai murid, nyan Tuhan yang mekat rokokan ialah waliyun min awliyaillah. Nyan wali Allah Ta'ala, nyan ialah awliyanya Allah Ta'ala. Maka saatnya dalam hati Ibnu Hajar, dalam hati kopnyan, dalam hati kopnyan tergores, masa siro wali Allah Ta'ala mekat rokok? Ana mungkin wali Allah Ta'ala mekat rokok bak pintu masjid. Wali Allah Ta'ala ibadat bailah masjid ataupun di tempat-tempat dalam lift. Ana mungkin wali Allah Ta'ala mekat rokok. Dalam hati Ibnu Hajar menghinanya urun Tuhan. Maka pada saatnya ketika sembahyang maghrib, Ibnu Hajar karena beliau ulama, tamanglah masjid Ibnu Hajar lah yang menjadi imam. Ketika Ibnu Hajar menjadi imam, order bertakbir baca iftitah langsung dibaca daripada surat-surat. Hana dibaca daripada umul Quran ataupun Fatihah. Hana baca Fatihah Ibnu Hajar, dua terhadap Fatihah. Jadi oleh iftitah langsung daripada menyuruhnya surat pendek. Maka saatnya tiba-tiba saatnya orang ikut yang ingat subhanallah, baru Ibnu Hajar kembali teringat, oh dua Al-Fatihah, langsung diulang dengan Al-Fatihah. Oleh daripada sembahyang, oleh sembahyang lagi kebiasaan Ibnu Hajar karena beliau di ulama di sembahyang maghrib, diberi pengajian, gepenuh orang-orang daerah. Tiba-tiba oleh pengajian salah siro di antara murid Ibnu Hajar bertanya kepada Ibnu Hajar, wahai murid, wahai guru, lun kena tanya sebuah pertanyaan. Maka bertanya oleh Ibnu Hajar, wahai murid, pertanyaan yang ingin ganda tanyakan. Maka saatnya negeri oleh murid beliau, tapi wahai murid, pertanyaan hanya tanya di hadapan ramai, harus dua doa. Maka fikirlah Ibnu Hajar menyuruhnya mungkin masalah rumah tangga ataupun masalah-masalah pribadi hanya dengan orang lain. Maka Ibnu Hajar dan murid Ibnu bak samping-samping tamih, maka inan berdiskusi. Makanya ditanya oleh murid Ibnu Hajar, wahai murid, lun kena tanya mbak dan wahai murid, daripada penyebab dan bunuh dua Al-Fatihah dalam sembahyang. Yang ditanya. Maka saatnya Ibnu Hajar, negeri Ibnu Hajar makan wajah. Tidak orang tiba-tiba lupa wajah. Karena manusia akan dinamakan dengan manusia asal kata nasia. Nasia lupa, manusia lupa, maka wajah. Usul oleh murid, wahai Ibnu Hajar, apabila kamu sebagai murid dua Fatihah, apabila orang-orang kampung dua Fatihah, wajar pakan kamu lupa. Sedangkan dan wahai murid, wahai Ibnu Hajar, dan ialah orang yang menghafal daripada hadis Al-Bukhari. Ibnu Hajar mensyarah hadis Sahih Al-Bukhari. Di Sahih Al-Bukhari terdapat 7.560 hadis. Hanya dua Ibnu Hajar, bukannya Fatihah dua. Baru inan Ibnu Hajar terasa, ternyatanya sebab leh dua. Padahal barakan handang dua. Jangankan Al-Quran barakan daripada Sahih Al-Bukhari hadis handang dua, bahkan orang dua. Maka saatnya berfikir Ibnu Hajar, mungkin satu kesalahan yang belum kerjakan. Maka ketika berfikir-fikir, ingat Ibnu Hajar mulai daripada subuh sampai maghrib hantar pernah belum puput kesalahan. Cuma apa kesalahan yang belum puput ketika lun tamanglah masjid, lun prasangka terhadap orang Tuhan. Ia juga murid lun wali Allah, la hati lun hana mungkin wali Allah. Maka saatnya dipegahlah oleh murid Ibnu Hajar, wahai Ibnu Hajar, orang yang bukan rokokan memang wali Allah. Bukti apa? Bukti ini kalian orang-orang dorok. Maka Ibnu Hajar saatnya nisapa orang Tuhannya, nilaki maaf bak orang Tuhannya,
bahawa gopnya guna prasangka buruk terhadap orang Tuhan. Ternyata ketika Ibnu Hajar disapa orang Tuhan gelake maaf, tiba-tiba na orang muka rokok. Ketika na orang muka rokok, maka dia dorokok ba orang Tuhan Ibnu Hajar beserta orang yang dorokok. Menang orang yang dorokok guna gepi perokok orang Tuhan langsung muntah darah. Ketika dia muntah darah, ternyata orang bunuh rukim. Dia rukim dia tanya oleh Ibnu Hajar, wahai pemuda yang dorokok, pakon kata dia dapat berokok muntah darah dan hakim. Maka disebut oleh orang agama bunuh bahawa orang Tuhan yang bukan rokokan, orang di kampung-kampung tanya ke masyhur apabila tanya ingin berhenti merokok, jak ba orang Tuhan belum rokok maka langsung berhenti rokok anak galak daripada rokok. Ternyata betul yang bukan rokokan ialah waliyun min awliyaillah, salah satu daripada wali Allah. Makanya ajaran Islam mengajarkan kepada katanya bukan cuma hajat mencaci, hajat menghardik dan lain-lain, tapi bahkan prasangka buruk terhadap sebahagian katanya yang dilarang dalam Islam. Apalagi katanya nyoka kita dalam bulan puasa. Karena hadis Nabi pernah ditanya mbak sahabat, ya sahabat tadawunal muflis, hai sahabat na kata dosa orang yang roh. Maka saatnya sahabat menjawab, al muflisu fina man la dirham wa la mata. Ya Rasulullah, yang kamu debu orang yang rugo di dalam dunia, orang yang ada harta benda rugo. Maka Rasul dia jawab, al muflisu min ummati ya'ti yaumal qiyamati bi salatin wa siyamin wa sadaqatin wa ya'ti kasyadama hadza wa qadhafa hadza wa daraba hadza. Orang yang rugo di kalangan umat ke Nabi kan orang yang hanya harta benda, tapi orang yang sembahyang, orang yang puasa, orang yang zakat, orang yang ibadah haji, orang yang ibadah rugo. Cuma perkara rugo wa ya'ti kasyadama hadza wa qadhafa hadza wa daraba hadza. Karena sembahyangna, puasana, hajina, zakatna, sedekahna, tapi ialah duduk orang lain, dicaci-caci orang lain, dipoh orang lain, maka ke Nabi fayuqta haza bin hasanati wa haza bin hasanati. Orang bunuh yang melakukan kebaikanan, yang caci-caci gok, maka kebaikan pahala goknya akan gejuk kepada orang yang goknya sakiti. Maka segonok tanya melaksanakan daripada ibadah bulan Ramadan, maka terlebih dina kita memperbaiki diri, sampai kita memfitnah, sampai kita mencaci dan prasangka buruk terhadap orang lain. Makanya Pak akhir ayat kuno Allah Taala menjelaskan innallaha tawwabur rahim, bahawa Allah Taala menerima setiap taubat hambanya apabila hamba kuno butoi bertaubat.